hizwe ikibazo kimwe rudende kandi cyihutirwa kijanye n'igenwa mu mabanga y'abacamanza bamwe bamwe mu mabanga makuru mu rwego rw'ubutungane haba mu bucamanza canke mu bushikiriza amanza. Muri abo bagiye kugenwa harimwo nk'akarorero abacamanza bashika 8 bazokorera muri Sentare ntahinyuzwa. Kukaba nk'uko byashikirijwe muri iyo Sentare huzuyemwo imanza nyinshi cane kandi aho nyene igitigiri c'abayigize ari gitoyi cane. Igenwa ry'abandi bacamanza rero rizotuma izo manza zigabanuka gutyo abenegihugu baruhuke kwama barindira igihe kirekire ko imanza zabo zicibwa. Abagize inama nkuru y'ubucamanza bamaze kwiheza neza amazina y'abashikirijwe ngo bagenwe mu mabanga atandukanye, basanze ari abagabo n'abakenyezi babikwiye ufatiye ku buhinga, ubukerebutsi n'ubwitonzi basanzwe babaziko. Baca barabemeza bose. Ku bindi bibazo byo kwigwa n'inama nkuru y'ubucamanza, nyiricubahiro umukuru w'igihugu yatangaje ko bigiye kwicarirwa bimwe biboneka kugira ngo bizotorerwe umuti uramba. Ati ingorane zihanze ubutungane ni nyinshi kandi zihambaye. Ati mugabo ndazi neza yuko zizotorerwa umuti. Ati twaraciye mu bibazo bigoye kuruta kandi birahera. Nyiricubahiro avuga ati nico kibazo c'ubutungane nta nkeka ko kizotorerwa inyishu ku neza y'abarundi n'abarundikazi bose. Nyiricubahiro umukuru w'igihugu yongeye aravuga ati harakenewe n'igisabisho gikomeye kandi co guhozako, co gutakambira Imana mushobora byose kugira ngo idufashe ibyo tubishikeko. Ni muri iyo ntumbero nyene umukuru w'igihugu c'u Burundi ari nawe mukuru w'inama nkuru y'ubucamanza yasabye umwe mu bagize iyo nama yuko mu mwanya tukirindiriye kuzohurira hamwe ngo twige ikibazo c'ubutungane bogenda bakiyumvira neza hanyuma bagatanga intererano yabo y'ivyiyumviro vy'ukuntu ubucamanza butunganywa neza bafatiye ku kungene babona uko ibintu bimeze muri iki gihe.